Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent i tikkelt nniḍen, ass-akini n wass n lǧemɛa, 3 cutamber 2021, uɣaleɣ-d bac ad awen-id-awiɣ kan asali i t-id-newwi, awal akka s lemɣawla kan ṣṣbeḥ-akini, ɣef yiwen reportage, nenwa c'est un reportage i d-ihegga tiliẓri neɣ la chaîne de télévision Lheddaf TV, i d-tesɛedda tameddit-akini, d yiwen, lḥaqiqa, ɛla ḥsab akken t-id-yenna wid i d-yekkan di reportage-akini, lḥaqiqa, c'est une mise au point i d-yexdem Ǧaɛfer Ayt Mulud, président du CSA n JSK, akked Racid Azwaw, l'actionnaire, yettekkin, akken teẓram, i sin yid-sen ttekkin i le conseil d'administration i d-yennulfan ass n 21 meɣres iɛeddan, mbeɛd imi d-yella yiwen unejmuɛ dakini di temdint n Tizi Uzzu. Wwin-d awal, une mise au point, anda d-sfehmen, nnan-d nekni, surfet-iyi, nnan-d nekni nebɣa ad d-nawi la mise au point akini bac ad fehmen, ladɣa imsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters n la JSK, iḥemmlen la JSK, d acu i d ssebba n tsusmi-nneɣ, acu ɣef i neqqim armi d ass-a, tura ndisidi ad nḥerrek, ad nexdem ayen nezmer bac ad ṭṭfen la direction n la JSK. Donc, Mass Ayt Mulud akked Mass Azwaw, wwin-d kul yiwen yewwi-d ɣef tama, umbeɛd rzut ad twalim di Lheddaf TV, bla ccek ad t-id-ɛiwden abrid mertayen, tlata, même azekka ad t-id-ɛiwden, axaṭer quand même, ayen d-nnan di lfilm akini, neɣ la vidéo akini i d-sɛeddan, i l'entretien akini, neɣ la mise au point akini, azal n 25 dqayeq, mačči d kra, aṭas les accusations, aṭas les explications, tzemrem ad twalim d acu i d-nnan s ttfaṣil, axir ur keččmeɣ ara deg-sent. Ad d-iniɣ kan l'essentiel, sfehmen-d d acu i ten-iblukin. Tamezwarut, nnan-d belli ur bɣan ara ad uqmen, ad perturbin l'équipe, meɛna en même temps, tabaɛen les procédures, nnan-d nekni lekwaɣeḍ-nneɣ ṣeḥḥan, ḥaca le registre de commerce, le registre de commerce tamezwarut contestin, nnan-ak même la direction actuelle, ansa, amek i d-tewwi le registre de commerce-ines, nnan-ak ur iṣeḥḥa ara, wten-d deg-s. Nnan-d nekni nettqellib bac ad aɣ-id-fken le registre de commerce, ugin ad aɣ-t-id-fken, mazal ugin ad aɣ-t-id-fken. Acuɣef, d acu i yeblukin, nesɛa akk lekwaɣeḍ, même le CNRC i accusé-yasen réception bac ad d-ssufɣen di le bulletin des opérations, le BOAL, akken i s-qqaren, yestenya, accusé n réception, donc normalement, ɛla ḥsab-nsen, normalement, ad d-yetbeɛ le registre de commerce, ar tura mazal ur d-yeffiɣ ara, nnan-ak, on se demande d acu i d lmeɛna-s wayakini. Nnan-d nekni tura ad neṭleb tamezwarut les autorités n tmurt bac ad xedment une enquête, ad xeẓren d acu temsalt akini. Tis snat, ma yella ur d-yelli ara wayakini, nnan-ak ula nekni ad nruḥ ad nawi yid-neɣ huissier de justice, ad nerzu ɣer la direction la JSK, le siège la JSK, anda ad nqelleb anda-t le registre de commerce. Ma ulac-it dinna, ad nexdem une déclaration de perte. Donc, amek ara d-yeḍru akkit wayakini, ad nxebber, bien sûr, srabes n timsulta neɣ la police, ad xebbren akkit les autorités, bac ad d-rren lḥeqq-nsen. Nnan-ak d lḥeqq-nneɣ. Ǧaɛfer Ayt Mulud yesmekta-d, yenna-d belli le CSA yettekki di le capital la SSPA s 94%, d nutni qui sont majoritaires, yenna-ak normalement, l'actionnaire majoritaire yezmer d netta, netta s yiman-is yezmer ad yedizini le conseil d'administration akken yebɣa. Tis snat, yenna-d diɣenni belli Le terrain-nni i si d-ittekki le CSA yesɛa la valeur meqqren, c'est le patrimoine de la JSK. Diɣen le CSA yekka-d s le patrimoine, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen yettabaɛen la JSK. Winna akkit le patrimoine n CSA, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Mass Ayt Mulud. Donc, nnan-d, voilà, globalement, d acu i f-id-wwin, d acu nniḍen, nnan-ak ar tura, nekni ssawalen-aɣ-id les supporters, d acu i tettrajum, acu ɣef ur tḥerrkem ara. Nnan-d nekni, on est respectueux de la justice, nettqellib timsal ad frunt s tid n leɛqel, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem. Voilà, mais nnan-d belli di temsalt-akini, la JSK, elle est en danger, elle est en danger, nnan-d ilaq timsal ad frunt s lɛejlan. Voilà, d acu a wen-id-awiɣ kan akken une synthèse, akken tt-id-fehmeɣ nekkini, ar tura, waliwet-tt, amek i s-qqaren, le reportage akini, la mise au point, semman-as une mise au point, bac ad fehmen les supporters d acu i ten-yeǧǧan bloquin akkagi, ur ṭṭifen ara la direction n la JSK. Nnan-d belli Yazid Yarican ad d-yaweḍ ussan akini, dès qu'ad d-yaweḍ, ad nebdu ad nḥerrek, akka i d-nnan, sur deux voies. Yiwet taki neɣ takini, yiwet deg-sent ilaq, ɛla ḥsab-nsen, ad d-rren la JSK ɣer ifassen-nsen. Voilà, bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ belli yella le reportage akini, ad twalim di Lheddaf TV, normalement ad ɛiwden ad t-id-sɛeddin abrid mertayen, même azekka tzemrem ad twalim ɣef teɣzi n 25 ddqayeq. Ma les photos, ṭṭfeɣ-d kan akka les photos, des captures d'écran, bac ad d-twalim kan wid i d-yekkan, akka ad twalim Ǧaɛfer Ayt Mulud akked Mass Racid Azwaw, akka ad twalim dakini, imi d-heddren, ṭṭfeɣ-d une capture d'écran parce que ur nesɛi ara le droit ad neṭṭef la vidéo, donc rien que pour informer akken qqaren. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi bac ad teẓrem, wa s-tebɛem, ad teslem d acu ara d-inin tura, l'essentiel, bien sûr, l'essentiel, la JSK ilaq ad teffeɣ si laman di temsalt akini, amxaṣem akini yellan gar yimḍebbren n la JSK. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.